Wangalizi watukufu waheze mbawa mbali na mbali, rikao tsanganyiha rifanye hazi pvadzima, wangalizi watukufu mridungao ye makati yanu. Riono aula rikaribishe waziri mzamani wahe mahakama, Abbas El Hadi, harumwa masuala yazunguliao ye makati rilo nayo yanu harumwa ze réseaux ya uka pvala yalo waziri hafanya ndrongoo zatsudungana no waziri wahahe, ya ukaya hasaidia ndrongoo zahusu arudhwi, ye arudhwi iyo ngandzo ipvohwa wandru. Zinu zinu ngazizunguliao haku, haku, haku harumwa ze réseaux. Leo riono aula rimtsengeleye, karitsudja rambe za siasa, sha ngaridjao riuzise waziri mzamani ha ndrongoo ikao zimhusu yapvo yaka waziri, ridjuwe ze kweli au ze ndrabo. Bwana waziri, assalamu alaikum. Ngasina muda pvanu harumwa affaire yahusu arudhwi iparihanihao hu mahakama. Ye affaire yahe arudhwi inu ngemkinishe ukana pvanu rizambao, ngapvo bulldozer zaenda zadjomowa nyumba harumwa mra mengoni ne mira ya Moroni. Ze affaire zinu ngemkinishe ukana ziuhusu harumwa question za haki za kifami. Sha hunu ridja riuzise, e waziri mzamani wahe mahakama, holiho nde zidjiriyo zinu ze accusation urihwao zo ya ukana Abbas El Hadi, waziri mzamani wahe mahakama, yapvo yaka waziri hasisi haheza. Yao tsi masuala ya ma journaliste hama ndasi ridjistehiyo ya upvandru hama ndanyi nafasi. Kwa yadjo hamba yapvo yaka ye nduma rivuzi, lwandru wakati kawe hena mndru yahandza yaonese, yokaye mrahafu. Abbas El Hadi, suala inu zidjadje hata leo mndru hama ndawe, ancien ministre, rihudjiwao, pvadjuha dossier ndziro hama nda inu yahusu ardhi. Bon, shukran. Zandani marahaba apvo haukaya ngasina casquette mbili, ngapvo ndrongoo za ki privé zahatru, ngapvo neze public. Les hommes publics lazimu wadodjitamka. Bon, husiana ze dawa za foncier zilo harumwa yentsi, c'est tout à fait normal. Ngamdjo subutu nambe ngizo 85% mwa ze dossier zilo mahakama ze wandru pia wanadamu ra mashirika, ra ma individu, ra famille, ngwadjihundrao harumwa dawa zindji. Effectivement, hama ndo wandru wontsi pia ngasi en contentieux avec une famille concernant contentieux ya terrain. E contentieux ya terrain iyo yandisa randzi 2008. Procédure ngodjuo. Procédure hata ezindji, ngamdjo subutu nambe, tsishindwa, izo sivuzi, ola juzi yaka hwamba, haukaya waka acte de vente, emndru ayenesa ka hahulu iyo, sha ngedjaka na bei. Ngedjaka na bei, ngedjaenesa ka inu ya ndo zadi ya lazimu yaihuze. Naam. Hau amri yahe e famille. Yapvo e acte iwe ikana taradudi. Ngodjuo harumwa ye ze procédure tsipveha ma huissier. Wende wa constater. Ndo wakati ye bureau ya wanu Madame Zahara Assoumani, yakana ye bureau d'études, wende wa constater ukaya e acte ila ketsi yo hula, ilo yapvo numéro irwa djina, ndrongoo zirwa djina. Ya mndru wa biashara. Donc, acte ketso figurer hata. Naam. Almuradi tsi verser harumwa ila procédure. Tsishindwa, yamba ukaya c'est insuffisant. À la cour d'appel, à la première instance, yakaya hukumu ndo le procureur de la République aujourd'hui. Makati yayo, nde. Makati yayo, haka juge. Naam. Première instance. Ok. Tsika tsihundru au niveau pénal. She cour d'appel, wende wambe uka c'est insuffisant. Ahlan wa sahlan. Tsidjisoumettre mwe amri. Naam. Waka wandru yapvo, wende watolwa kifidjo, watsina udunga procédure. Washitaki mndru nda yadjomowa ze ndrongoo, d'ailleurs, e mndru hambilwa yawa indemniser. Sha jusqu'à leo ngadjaparwa indemniser, e mana ngadjadunga hata procédure. Naam. Rende hata sivuzi, ambwa ende la Cour de cassation. E Cour de cassation, ah, basi shindwa, oui, tsishindwa, parce que avocat namrenga, ngadjapveha conclusion nde zandzihwa yapvo. Ukandja, avocat. Mimi namrenga, sha tsina uvumbuwa dzina, ngadja communiquer ze mémoire. Tsire mwanye ndo pvo nyo, pvo itswa dju. Pvo itswa dju, tsekeya. Harumwa ze procédure, tsidjihundru ngami wa waziri. Na wanambie wakati, naka waziri, nahundra gain de cause. Wala ndjafanya hata intervention, harumwa mwaha, de 2005 à 2016, ndjo katsi djitso mshahara pvasho yapvo, ndjo wazifanya. Samahani, bwana waziri, wakati waka waziri yo, reshelezi ze be kwarika hunu sinawe, ika période ndinu? 2015 à 2016. 2015 à 2016. Oui, oui, de juin 2015 à mai 2016. E, ndo wakati ikao ye dossier inu ikao traîner mahakama. Yandisa, yandisa, kabla yandisa 2008. D'accord. Yandisa 2008. Tsika uhundra e gain de cause iyo yaka condamné wa première instance, wakati wo mheshimiwa mwanama Fahamidi yaka waziri. Naam. Yapvo ngodjuo, karendza tu. Yapvo. Almuradi. Sha la cour d'appel tsena, wedwa bakambo, inu raha ketsi insuffisant. Amhambiyo harumwa ze procédure, ndjakana ndzia zopvira. Izo sibuzi. D'accord. Ani zika épuisé. Hata tsitsaze conseil, wamba kapvatsi zopvira. Mngwadja ili ya wende wandjia, djawa. Donu wandru walo yapvo, ko wao wahundru. Mana wangona ze titre foncier. Ipvanu arudhi nge parihani ho bavu ndalipvi hunu Moroni? Ndapvanu ndridini yapvo. Ndapvanu ndridini wela wo msiridji wa kudurwa ngo heyo, heya mbapvi ama ngudjo za hunu, mwe ambassade Arabie Saoudite. D'accord. Almuradi, esa ila, wende wandjia harumwa djawa. Apvo wandjia mwe djawa ila, Mnyezi Mngu anipvashwa baha. Tsifanya hindru shambwao assignation volontaire. Tsindjia harumwa ila procédure. Naam. Wono, watolwa signification commandement, tsihundru gain de cause. Emana nahundra gain de cause hindri? Apvo wala wamba insuffisant, nanibaliye. Preuve zidjoka jadidi. Zidjoka suffisant. Zidjoka suffisant. Tsende tsihodji emndru yambwa afanye acte. Ndo ulo mufti leo. Fundi Abubakari. Naam. Djamali Leili, nguna mdjaze heri, haukaya hamba ndjaparo ka kadhwi Moroni, wala iyo tsi nde signature yahangu. Hazandziha yapvo. Hafasiri yo kana haka hatrilwa pvo hari ya ukana hatrilwa kadeya, validé. Iyo en 1985. Abubakari, ho bureau hahe, huissier. Yo mbwa Abdulaziz, hende hamhodji, hamwambia ukaya, uwo tsi ndami wala ndjaparo ka kadhwi. Nezo sibuzi haka chef de service. Ukadhwi, hau hakimu, mndru ka wazima. Hata naibu kadhwi, ngadjadjo djofanya ze hazi yarenge décision za kadhwi, ola magistrat assermenté. Hau ola juge assermenté. Iyo, ngadjadjo djo uvira. Nezo sibuzi ngadjaka iho, haka chef de service, au ministère de la justice. Wanu ikao nga, samahani, ba inu dossier judiciaire, wanu ikao nga nye contentieux nda nyinao. Wandru wanu zidjadje hata leo, pvalo dossier ikao même kit, wanu wambwa wazisinye, wazitria mhono ngwaonamo, haina ya uzisiwa ngutsohamba, katsi. Ah, mimi ya mtsongo renga. Hata leo. Mimi ya mtsongo renga ukaya, témoignage ya sommation interpellative. Naam. Ya mufti ika déterminant. Ok. Ika déterminant nde mana nahundra gain de cause. Mana tsindjia, tsifanya intervention volontaire, tsindjia harumwa procédure yaka à la cour d'appel. Ok. Baada yapvo, première instance, watowa ordonnance ili wandru warohe. Risignifie o wandru pia, ro ma concernés, harumwa ze habari zinu, refus de prendre. Ils ont refusé, hata réussi à dorenga ze numéro de téléphone zahao, en présence des témoins. O wandru wa occupé. Wontsi pia, riwa signifie. Kabla, bese bala ta kabla ya mwezi tsumu. Refus, refus, refus. Mdzima. Yakana duko usoni nde yarenga, yenda yasoma, sha hadja hanégocier mba mtsinipulie ha dharuba, ezidjoka hudja. Efasira yapvo hindri, mana ndzo ezike msomo. Tsipvehe dossier à la gendarmerie, mndru utsaha ouverture de dossier, udra upveha, kamngwadja iliye gendarmerie, apvasa mana ngwarengao précaution. Commandant Takfin, commandant de la gendarmerie, ngu exige yaone ze certificat de non-appel, soit à la cour d'appel, soit à la cour de cassation. Na hau certificat de non-opposition. Pia rizibalia. Apvo wala wandru waharaya urenga ze délai zipviri, riwa signifie. Sha hula warenge ze précaution. Ko hata tsika ufikiri gendarmerie, nguna nswamihi. Ngamu ngwantabishao, emana ipviri, irenge wakati. Irenge mwezi na ntsuku 15. D'accord. Ngwanelewa, sha ila, wamba kaya inu c'est pas une mince affaire. Ngaridjudjua, ngarisa urenge ze hadhari. Wapveha wandru, wa ma gendarme, wende wafanya état des lieux, wa identifier ze nyumba à démolir, à faire déguerpir. Pvanu, samahani, ze nyumba zinu zipvulwa muda hindri? Ngiona mifumo mili au miraru. Pvanu. Hafasiri ukana pvanu nyinyi, Abbas El Had, ancien ministre de la Justice, hahundrwe affaire à la justice, lesha kotsongeza leo exécution inu idje ifanyishe. Absolument. Ayi, ena hali, ma gendarme wadjo vaze nguo, wadje wa prêter main forte wandru wakausisa, ne huissier, plus particulièrement. Pvanu ze certificat de non-opposition, tsa izo, waharorenga. Même à la Cour de cassation, rende, wandru wefanya Cour suprême. Sha pvanu wa Komori, wofikiri ka pvala kudjarenga, pvala basi. Sha mimi, tsidjibwa tsikawona me gendarmerie waka untsina uhonde, sha waka urenga ze précaution. Naam. Wadju, ze certificat de non-appel, na djau. Hauka ya hale, haize manipulation, neze djau, wandru tsoenda wafanya mikarakara. Halafu apvo rawasule suala yo bwana basi, puisque pvanu, e taradudi ya ndjia harumwa e dossier inu ndo ukaya, e heli za pvenu ha ndo ukaya, Abbas El Had, aho yaka waziri, hafanya ezo yaka handza, ministre de la Justice. Ehe, leo tsa inu ye dossier irenge muda mwindji, tsa inu idja leo, uhundrwe dossier, hata tsiyo pvadja osi yadungana ne force de l'ordre, wadja, wa exécuter. Wandru wanu waroha. Ehe, et pour l'instant, pvanu rizambao, ndawe ne adversaire wahaho harumwa e dossier inu. Nganyi dje? Mimi ze décision judiciaire zilawa. Sha ngamhisi ka ngwafanya provocation. Ngamsenti hama ngwafanya provocation, parce que tsambilwa ripvwa pvehwa ma briquet apvo. Ntsudjua ndopvi yapveha, mi tsidjiwandza ukaze mrarabo, sha pvo e tuhuma. Tsiuzise wandru ma concernés, walo na ze terrain apvo, mana ngapvo wahula, wamba tsi ndawo. Pvanu izo nadjwambia ka pvanu décision inu ilawa nyumeni, inu ilawa le 9/11/2022, ntsi ndjaka waziri yahe cour d'appel. Ni ntsi lawa randzi 2016. Ani c'est du, lo bobodjo, la wandru wanikiwao, wahemwe ze réseaux ili wa dénigrer wandru. Welewa ze signification ordonnance, resa ya ro wakati, hata ze numéro de téléphone, zaho wandru zika urengwa yapvo. En tout cas, huissier, il a fait un travail professionnel. Ngono, haka utsana shahidi neze numéro pia, wandru pia wadjuziwa à temps réel. Ndjadjo nda nafanya ndrongo za kijinga, zidje zini porter préjudice procédural. Sha izo, izo nandzo nambe. Welewa, uka wandru na re Mungu. Wala mi ndjaparo, tsi sana tsidjirenge hadhari yahangu hama nde namna wazendese sana ka waziri, ndjo kadja wasaya, ni boucler cette affaire. Je l'ai pas fait. Hauna watsuambia kaya usiku waze, na mtsogo hunika. Ngwambao kaya hata tsishindwa pia. Oui, apvo hale, durant toute cette période, tsishindwa. Et juzi 2022. Apvo iho ndahu. C'est-à-dire, kama kutsi 2016, waziri hushindi. 2017, 2018, 2020, yo maminga, yo bwe sata maha mfukare. Ya intervenir yapvo, nakahundra gain de cause. Hapvo Mnyezi Mungu, kun fayakun, ndrongo za haki zo kazitrawa, wande wadjusa ba ya iho, wabuha mwanya, tsihundru shwa, est-ce que j'ai un intérêt d'y entrer, tsifanya intervention volontaire, tsibaliye document ya mufti. Hakazwa ndrabo. Na pvanu wandru na wahimidje Mungu. Naam, naam, naam. Eka ntsirwa djina, hakika. Sha hunu she imani, ntsudjua imani, au tsi imani, umufti atsudjua ushitaki. Hauka hakazwa ndrabo. Atsudjua sha hazirantsi, he maha, ha ila sagesse yahe, na ula upole wahe. Rende. Bwana Abbas El Had, ancien ministre de la Justice, ngaridjo amba uka we homme sage, puisque hurumishi hamba apvi ye machine judiciaire inu makati, harumwa muda wa mwaha. Ze affaire zinu zidjaya ho mahakama, problème foncière zinu, haina usiku mibalbala, ngapvo hata watrinalana o mhono, ndrongo ikao karitsuzombea zirenge nvuu harumwa entsi. Ye ma autorité wahusuao ne masuala yaheze arudhwi zinu, ikao ngaridjo ukana ngapvo wizara ya kamili, ye hazi yahawo, ndo uvirilia ye mipaka yahe daula, ndo uvirilia ze haki za kibinadamu, ndo uvirilia ze arudhwi za wanadamu, qu'il soit un bien privé, qu'il soit un bien public. Ze ndrongo zinu ngazirengao nvuu harumwa yentsi, ketsina bavu mahususu. En tant que homme sage, en tant qu'ancien ministre de la Justice, ye madhwamana wahusuao ne masuala yinu, bien sûr, kayitsi nyangu, rangu ze la mairie, hudja ze wizara, hudje madhwamana wa mdji, hudje makaimu ya mdji, hudja hama ndru hama ndanyi makadre wahuu wahe ntsi inu. Yele shawiri hindri, ili ndrongo hama nda zinu ziziye mbapvi mana ngazendao na urenga nvuu. Pvanu yo mongoni mwa yeze tabu ndziro zareme ntsi yahatru, waka ngodjo harumwa emasiwa pia, mndru ngurithi, owendji ngwadjafanya makartasi. Wandru wo hudja après kaka pvatsi makartasi, wandru wafanya ze acte de notoriété publique. Ili tsi wandru maduhazi, mfukare, waenese ka kweli, she hindru shinu, sha wandru fulani hau famiyi fulani. Wandru waka wafanya siasa ili mkamwishiya wakati ya ukaya immatriculation ya heze terrain zika 10 000 francs pendant 2 ans. Ili hindri, ili wake stabilité, enu ulonea e duplicata e titre foncier ke inattaquable. Na pvanu hata pvapvo senga zi remettewa en cause, she ya hundra, ulona duplicata, uwo ndaye. Wono, kadja lazimu pvwende mndru wasaya yende yafanya pvili. Iyo à résoudre au niveau du domaine. Eka ngazi, mana ngazi problème, iyo ngaidjipozeo. Au niveau yahe mahakama, bweseye tsena, wandru wa outiller question foncier zinu, wahundre expertise ya nvuu, surtout e département. Ngono, hususwan yahe makadhi, ntsuamini ke makadhi, baishe ngwadjuwao, ngapvo inu ya kidini upande wa Islamu, sha wahundre ze technique, heze répartition, kwatsi ma outiller. Mana mndru ngono ndrongoo za kimastaanjabu, sha tsi ndja mndru kado commenter décision za sha hamwe service izo ngizo na problème. Donc, ze expertise ngazifanyishihao sha pvanu, ndizo ya ukaya, iyo c'est à la responsabilité yahe mahakimu. Watsione kaya woyi waziri hadja shangaza, hau hadja intervenir, hau yi maire, hau djau, nge harumwa mtapalo, wakati ya lazimu yarumiye ze ndzia za ki recours. Ngadja zirumia, yapvo ngo paro wandru iho, na wandru wa siasa na djau, wa intervenir zibarindi. Na mimi ngamtsaho, kwezi, watukufu, wandru wa siasa huma autorité watsikiri. Wono, eka mndru adja huhimilia, yambe amtsaho nifanye intervention, mndru amba enda renge avocat. Izo personnellement, kapvatsu djo n'accuser, parce que tsikana mdzadze hangu, mwenye mdzadze hangu, mbaba mdzima, mdzadze mdzima, no, tsika waziri, no ritsohenda harumwa e ndzia ya utsaha avocat ridjiwanilie, ndja paro subuti, à ce qui me concerne, udjusa telefoni, mana esa ndjo uroha yapvo wadjo do, ayi, wewe la nankalizi. Wono, donc, iyo nde namna, yani rike na retenue ya heze intervention. Sha mimi ngamwamini ukaya maintenant, ngapvo vigilance, na je rends hommage, parce que hakika tsiwahi tsifanya lecture mbi yaho gendarmerie sha tsiono ukaya ngwarengao ze précautions. Pia ipvire hata ze circuit. Harumwa e circuit kamili, ah oui, wa vérifier. Ani, il y a des juristes là-bas. Wadjadjo kiri wa dépêche, wa démolir, mana pvwaka souci. Wono, halafu tsena, ze décision zinu, ilazimu zido stehilwa, leo mndru yatsu utiliser ze recours, yatsidje ho mahakama djare menkaliza djo kazifanya, harenge hasomo. Na izo nandzo nambe, kwa namba ngwadjazidjuwa, ha ukaya, harumwa e procédure inu, e ma adversaire wahangu, e avocat wahao, Maître Azad. Ngwadjadjo djuwa mbaka, ngwadjazidjuwa. Azadi Mze. Azadi, wo nde aka avocat wahao. D'accord. Voilà. Yapvo ngwadjadjuwa dje. Ze décision zitolwa, wamba kwatsurenga. Bwana waziri, izo ridjo kandza rihuzise tsena pvanu, à part ça, vous étiez à un moment un conseiller harumwa la mairie ya Moroni. Ngaridjo ka omdji wa ezi unu uwo, tse karitsu humbe midji ezi yabaki, au midjini hatru, au mabavu ya hatru, ze problème za arudhi, ambe so mndru ushinda ziwazi, kaitsi nyangu. No, ngariwonao ya ukana ze dhwamana zindji, délimitation ya heze ze arudhi izo, ne mipaka ya nyumba na nyumba, na ze nyuasi, ika ubidi ke e la mairie ya Moroni ifanye hazi itso nyangu, harumwa ye affaire inu. Na mndru nguono hama haina usiku, eba, haina usiku, eba, wala washinda nahu, wala washinda nahu. Wananyu wafanya hazi la mairie, ka owe mengoni no wandru wakayo, be kwa leo udémissionner kutsi we nao, wasiodjuwa unika hindrini, ile kaitsoka wende mwendo waparwa matemu harumwa ndrongoo wa manda zinu, hunde mandrongoo wa. Pvanu, avant, c'est la préfecture qui est impliquée, sha pvwa nde ze la mairie, systématiquement, harumwa procédure ya réquisition d'enregistrement, o mairie were wa copie, e bornage were wa copie. Iyo nde mana ukaya lazima wadjo djihodari wa renforcer ze compétences au niveau de ces services. Halafu pvanu mndru nguelewa ukaya ya la pression, wanadamu ngwao wendji, apvasa hunu pia rilio, hunu kama zamba, no hata mandzia yopvira kapvatsi, ha wanadamu, il faut s'attendre à des conflits. Ngo, maintenant tsena, wandru ngwao madhaifu. Ono mndru tsongo nikiwa 10 000 hareme cachet, ha donner autorisation, na ila ngendo yatriye nkodo. Amtsongo hunika mfano. Naam. E mfano, wenda wone e problème ya ho stade. Il est levé topographique. Wono, ile fanywa wakati wa marhumu Papa Joe. E wandru wende wa wahadje, e wa autoriser ndo. Personne ne sait. Ah, de administration. E wakabuliya wandru hata wadje wado djomolewa. E mwakabuliya na inu sa ifanywe levé, enregistré au profit ya he complexe sportif. Ehe, wandru wabuliwa dje, wende yapvo. Donc, sontsi pia, narirengeze dhwamana, tous les services concernés, et la mairie, et le domaine, et cetera, et cetera. Wono, wala mimi inu, e acte inu, inu mndru adjamba indi acte. Pvanu mana wendao chez le notaire. Apvasa ma notaire wadja, hauka viola sawa na notaire. Uyadjo nde yafanye biashara butu esha tolwa hindri. Ah, tsipatsa haudjau. Non, ngandzo yaone yatriye valeur, ngedjatriya. Halafu yarenge hadhar, yadjuwe inu ya ndo randzi. Inu ya basi ngena droit ya hwiza eshe, hau inu ya budu, hau ya mdahoma, hau. Yani, l'origine de la propriété. Amono ze ayi, habari. Ngondo huze ndugu hata kutsudjuwa. Hata wende hutiya majirani wa ndrabo. Hata majirani, ulamba majirani, ula hatru. Okay. Ani harumwa ye plan. Sha mongoni mwaze, inu neke pédagogique, tsirenge e hadhari, ntsivumbuwe dzina. Naam, sha, naam. J'irai jusqu'au bout sur cette affaire. Ngwenelewa ka wandru tsidaza, tsisubiri, famiyi yahangu harantsi, tsirantsi midje mgwa, djau, djau, non, non. Ayi, wo, iyo, wono, iyo hata mtrume amba keke haki yaho ngiyo, besho hanani mwa vwayi. Ngwenelewa ro mhono witsahe. Izo ndo zinifanyao, sibuzi, wapveha ibaraka shaha utsahisho, shini lapviza, bon. Sha wandru watsona ze ndrabo, mana si yapvo, ungufanya ze mahakama, hatunwe mahakama ya Landro. Edjana utso ureme ma, wahunika haki hudjiviwa, leo ngwadja hunika ushemeza. Mimi djuzo suku watsunika haki, no tsidjuwa ka au fond, j'avais raison, tsiyekeya. Tsiyekeya. Ok, et les autorités judiciaires, wasodjuwa nika hindri ni par rapport ya ndrongoo hama nda zinu, mana tsiyo huoneso ka randzi 2008, amfikiri, hata leo dossier inu ngiyo mahakama, itraîne, itraîne. Aba bouclé. Sha tsa inu, c'est bouclé, hawe yakaya, wakati ya traîne, sha washindi warambuwa, o mahala ze ndrongoo za ladhimu, yidja, tu te sens satisfait, be kwa adversaire he kawaida, ye kadji sentir satisfait. Ma autorité judiciaire, wahe cour d'appel ya Moroni, udjuwa nika wasiya hindri. Ah, tsina uwanika wasiya, wafanye hazi zahawo. D'accord. Convenablement, ils ont tranché, na, malgré les interventions, sha ngwadjakiri. Sha je sens que, ani, kwatsu stanfiru, wandru shinda nao, kwatsu ra Mungu, kwatsu ona ukaya, wandru kwatsu, yani, ntsuelewa, état d'esprit ilo no wanadamu. Haukaya pvanu, butu, he biashara, hafanye biashara tsi ndeyo tsi signature, na iyo haki. Ngadja paro ka hakimu, hakimu, pvanu djwambo kayi hula leo, ngapvo makadhi tsidji wa ili, tsidji wa raru. Eka wi ngadja fanya djwambo lani la kandoyi. Hata weyi, fundi Abubakar Djamali Leili. Amzambo, naam. Ngadjakaya hata naibul kadhi. Ntsudjuwa, uka hakana conseil. Nkini mana hasomo, haka wapiye e mwana, nya fundi Djelani, ki Sharifu, ki Abubakar Djamali Leili, wanu waka mconseiller, kwa wanu nde mazara fwe ma Djamali Leili, bwisa dwenda we hadisi ho, sha kadjadjo subuti yafanye acte djiyo, yedjakazwa ndrabo, na manga mumrande hommage. Ah, il faut rendre à César ce qui appartient à César. Eze mbi ze hidja ondru zamba, hata ze eka wafanya ndjema, au même titre que la gendarmerie. Ok. Marahaba mendji holiho nde ze dakika razifanya, marahaba mendji wangalizi watukufu, ritsuka handza rimoneseni mbapvi ya ukana, ze taabu za arudhwi zirenge nvu harumwa entsi yahatru, hena mndru nge lazimu yafanye devoir yahahe, esha tsongeza leo rawaswili ancien ministre de la justice, si ufanya mipango mindji ya kisiasa nda sina esha leo, ngarudjadja rimbange, au rifanye mpango ya siasa sinaye, ancien ministre de la justice ha accusé wa comme quoi hafanya ndrongoo zatsu lazimu apvo yakana ye mandature yahe ministère yahe mahakama, sha leo, rika aula rimtsengele ridjuwe ezinu kweli, ezinu ndrabo almurad, haka urongowa avec des actes qui justifient, iza shi mahakama, yapvo ngaromba wo Mungu, wandru pia, wadwelewe kari nde maendo makati rimparisani harumwa ndrongoo ikao ngazimkomeyaoni, mwedwelo ya ukana, ye mtrangazadji katsi pvanu, yapvange wola uyanze, wola uyanze woyi, kwadjo hamba ndru hama ndasi, ribaki harumwa naturalité. Bwana Abbas El Hadi, riushukuria, sha ngarihunikao dakika ndzima ya kikawaida, ika ngawe na ndrongoo raidiwaza, au suala radjo huzisa, ratsushindo huzisalo, ngawe na dakika ndzima udjini. Bon, e dakika ndzima, pvanu mndru djo uka mwa mahakama, uhundru procédure hata ubala irumba za dossier. Sha eka beshe pvwapviri mahakume, pvwadja élément nouveau. Ilo détermine, yenesa kazi la ndrabo pia, boum! Baishe ukana décision za Cour de cassation, back, zotso siha, opvontsi, djamtsanga urove. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji holiho nde ze dakika warikubalia. Marahaba.